Usa min kɛ min wiasin le min lɛ. Eh, wan bu min akunndan nglɛmun nga ekun ɔn? Eh. Stefan! Stefan ye! Ah, Stefan sɔ'n wo nin ekun? Stefan! B'a nyi o. Baba. Yo, baba. Hmm? Ee, n nian bla, be annzɛ ɔ wun ti kpa. M'an sra like kan sanngɛ sa kwla uka min a o. Ah, nzu ɔ? N se kɛ n yo. A su kɔ a sika falɛ kɛ? Ɛɛn, be annzɛ, sakpa, be blɛli min fluwa mma. Ɛhɛn, e ti kpa bɔbɔ. M bɔ min su kɔ lɔ fan nun wie. Sanngɛ numero nga m'ɔ fa be wla nun kɛ bɛ be fa sika'n, n wla a fi su. Min wun nin min wa'n be kle min sanngɛ kusuman cɛn kwlaa n wla a fi su. Numero benin? Ɔ kɔdu nga be fia su'n. Cɛcɛ o, nán n kɔdu niɔn. Sɛ ti n kɔdufuɛ'n si i. Sanngɛ, e pu sɛ ti n kɔdu bɔbɔ bɛ naan be kle sran afin ti kɔndamansiɛl. Ɛɛn, m'an wun i. Bean konfidansiɛli. Ee, i kwlaa kunngba niɔn. Cɛcɛ o, nga mɔ be se kɛ étoile ciel like konvie nga lɛ'n. Aan, mian bla. Ɛɛn, n wun i. Bean étoile ɔ nin dièse. M bɔ min kɛ nán ma kla min wun yalɛ kɛ n ju lɔ fan nun'n se kɛ étoile ciel. I lifuɛ'n yɛ n kunndɛ ɔ. Nian, m'an klo wafa nga be fa yo'n. Kɛ a ko fɔ sika'n, fɔ numéro'n fa man bian nga ɔ man be sika'n. W'a sɔ kɛ a ti dièse ɔ nin kun, ɔ nin nɲɔn, ɔ nin zéro, kpɔkun étoile, ɔ nin ɔ kodu nga be fia su'n, dièse, kpɔkun a ti OK. Ao, b'a kwla o. Mɛ nin ɔ wun ɛ, nán ɔ bɔ ɔ kodu nga be fia su'n kan kle sran de. Cɛcɛ o, i lifuɛ'n si i, a kwla lafi n su. E, i ti kɔn, i ti kɔnbansɛl. Amun wun min kɛ nga sa lɛ. N kɔman blɔfuɛ kpa ɛ. Sanngɛ kusuman, min ndɛ nunman sran ndɛ nun o. Be flɛ min kɛ Odile. N lɛ bian, n lɛ ba nnan. I afuɛ nɲɔn n fie'n rali. Min ninnge'm be ngba be rali. I kusuman fie nga mɔ n di lɛ yɛ n fa di min ata kanngan. N yɛ min ninnge kanngan be atɛ. Yɛ n fa nian min wun nin min wa mun be lika. I yoli kekle kpa n su. Sanngɛ ngalɛ'n kwlaa ti laa ndɛ siɛn. De nɲɔn nga nun'n, i ngba a ye kpa sinnin. Sika nga mɔ n ɲɛnnin i sili fɔnsie min sa nun'n, n kwla fa dili min fie uflɛ i dan tra laa liɛ nga m'ɔ rali. Kpɔkun n kwla di min ata uflɛ siɛn'n. N waan be kwla wɔ suklu siɛn. Kɛ be wun e be ya, n kwla fa be wun wɔ dɔɔtrɔ nye be are awlo lɔ fan nun e di like kpa siɛn. N mian like fi sa kun. I nin sɔ ngba nga lɛ, i ya sran ngba tu fɛ. Be wie me wɔ nga ngba ya sran jra me flɛ kɛ bae niɔn. Be wie me wɔ lɛ be kɔ se kɛ n bɔ mi o dil. N sika nga mɔ nnɛ lɛ, siri fɔn sie mun, be man mi kaka tra sran wie mun. Kusuman, wie me bɔ be kɔ se kɛ li n ye amun yɛ n nyan min sika niɔn. Kusuman n ye man amun. Kɛ e nan be bla be a usa n kɛ nzu ke tiɛ n sika liɛ nga mɔ n nyɛn i, n kwla fa nian mma min lika, n kwla fa n ta mma mun. Be ba man be a usa n sɔ ɛ. Kpɔkun be gua klɔ nun ɛ, ndɛ nga mɔ ti akanlɛ liɛ mun yɛ be kan be sin ɔn. Hmm, yo mi like kan e. Nga n sika fi sika falɛ, cɛ nga ya e liɛ nga lɛ. Hmm. Wa liɛ n jin lɔ. N sika kwla fali sika'n. Mi wan to mi tannin uflɛ. Nga n gba mi le wa e buɛ. N na sika o. Ayi ngo tiɛ aleman sika. Nya sika dɛ. I ti ajali mi o. Nga liɛ mi tannin sika liɛ su mi ndɛ yo. Ye nga n toli sran ng'ɔ sin lɔ nun ni. Wo ni anglo ng'ɔ sin lɛ'n, i anglo nsan yɛ. I sɔ tannin liɛ'n w'a fɛ. N kwla faman fa wlaman klɔ nun kun. A bu mɔ min sɛ. Ayi, n fa la su kɔ. A su wanndi ti ɔ. Á kɔ́ lele á bá. Ee, be kan sɔ, á tɔntɔn. Nja nun o, mua nun o, an su kwla wlu o. Ai, ansan nja kpla kpa ɛ. Yo, nja nun o. Ee, Stefan, ko kunndɛ bian kun bla tɔntɔn ne tran ase. Ba nun o, Gaspar, ɔ ti kpa. N wo fɔ ba wa. O, n nian bian, ndɛ fi o, am like kan lɛ o, ɔ nian mo su kan nian lɛ o. E wun akyɛ o. O nke enwe an masa. A o nfɛ ka bu yo anguna. Nji to ni gwagwa sunyali o efe kpa. Ade dikan. Ah, ɔ ti kpa. Kɛ n ba n di like o. Tiɲɛ o filɛ, tiɲɛ o filɛ. Komi n di ŋa lɛ, n ye sɛ. Oli ati dikan. Ahun ke nji ali o ti kpa. Ɛɛ, n tili. Komi n di ŋa lɛ, ma n di kpa. Ya, o ye fɛ dɛ. Momo ke. Nkan kleli wo o. Se gba yo nsre dan. Ya de ye klo. Eh, Momo, n di like kpa, n kun ili kpa. Ee, baba, ali ele kura ngla wa deli nkpa ngla wa kura ekun. Nyan bisa mu kosan kun. Mɛ ɔ kle nya le kan o. Ali usa na srɛ kun o. Nyan si wa fɔ ŋa mo nyo mo an fite nu. An mam be kɔ sukulu be di like ŋa be klo yi. Klɔnsu wa an mo an ne sika. An yi wa fɔ sɛ. Eh, sika ŋa mo sili fɔnse wa be ma ele nia o. Filets sociaux. Aniabla, bien filets sociaux. Eh, ikura kun gba ni o. Ah, sili fɔnse o. Eh, o na o le o. Nzu korokun ya nsani su ma blensi ŋa be fa masra nsan su. Cɛcɛ, o tiɛ su. Nde na wle o. Asumbo kan ga inye ni. Ite mo ye ni ma na mu e klo afite no. An yi wa fɔ sɛ. Korokun ya nsani su ma blensi sra nsan su. O juma. Eh, nsi nsa kenia sebe ma ye million kan o isuju ade. Sanga ka mo ka ni asan. Ali kɔkɔ la o ayi mangle o bla na lie ke nkan kla le nga mo via ntɔ. Nye wa wuli ke nga tie sikari nju ye. Ɛhɛn, ayi ma dɔn so su. N ba wa. N su ya ki amu lɛ. An mo, an mo. Yo, an me la kpa. Yo, nya o si o, e wa ima. Ngla mututu kpanga nufa la sukɔ. Hein? Yɛ mi tani sika ni. Ngla mututu kpanga nufa la ɔkɔ o. Nga nsike ɔle bla o filɛ. Yɔ ko fa ntani sika nfa me yɔ. Nga lɔ sukɔ asiɛ sɔkun. O dili, mo are o. Nya yi o, ye aba nde o, yo nkusu ma vie e wo ye. E wo ye. Ya swa. Nsisɔ nsisɔ. Ɔni ba efue ŋa ebe la. Mi ŋu ni mbɔ mi. Ele mali ke fi eninge ŋgba vieli efesa ti kekle. Ba me lika niale. Ye ma boli jie kanga te ele. Jie ŋa nye ya te ye fa edili ke nu. Tien vie nkula nya pɔnu blu ni nyɔ pɔna bla tien vie ela ediali ke. O, Yako. Ye sili fɔnsie mu be bali. E nyabla, bien filets sociaux. Eni Nia, i kwlaa kunngba nia o. Be su ba e yalɛfuɛ mun e ukalɛ. N liɛ, n ɲannin kotokun 66. Sanngɛ kotokun 66 ngalɛ'n, a sɔnman. A kwla fa ya ba min lika. A kwla fa wla be suklu. Sɔle anglo 3. A sɔnman o. Ah, be kusuman be uka su kan e. Kotokun 36 ma kotokun 6 ngalɛ'n, ɔ ti'a like fi. A di cɛn ba nɲɔn cɛ w'a wie. Cɛcɛ o, n si na se sɔ e. Sɛ sika bɔ be ma ɔ ngbɛn bɔ'n, ne e sɔ'n ti yɛ a di sika cɛn ba nɲɔn. Sika kɛ o lɛ ngalɛ, ali si yo. Nian nga be mali mi. Kotokun 66, n fɛ su kotokun 6. N fa bɔ ata dilɛ bo. N fa toli manda i ni druvi. Yɛ n fa kɛn aloko n ye atɛ. Cɛn ba kun kwla nya kotokun 2, kotokun 3, kotokun 5 bɔbɔ. Yɛ ti mi nya su. Aloko i ni manda nga n kɛn i su nya su. Yɛ n fa nia mi ma ni mi wun mun be lika. Kɛ aloko sika ŋa sɔnni, ma fɛ sɔ sika n fa dili fie. Kpɛkun mi wun ka mi e di fie i dan. E ta nu manda. Yɛ n kpɛ manda yɛ n fa kɛn aloko n ye atɛ. Yɛ kpɛkun ma bo do e. Fie mi wun nie lika o. N bɔ mi n ba wa tiɲɛ kɔngɔn n ma nia n wa wukɛ i juma me lɛ nu. Asi kɛ fie su juma wo lɛ i di lɛ laba o. E ya sɛn gua bo lɔ fan nu n kɔ tɔ aloko manda. Ɛhɛn esu kɔ siɛ. Awo ka mi ya kɛn mi aloko mi dɛ wasa ka n da so ba mi wɔn. Nia bla ndɛ fi sa nɔ lɛ. N trali amu, kɔkun ba efuɛ bla, ya wa mi wun ni. Mɔ mi wun ni akunɛ ka wɛ yi o. N trali amu. Amu nia, ɔ wali mi wun. Ɔ bɔ fifi fuɛ ŋa tiɛ, n sɔrɔ sika ya ma mi nia. A di ma like aro lɔ kun. Asa yi kun alama aro lɔ. Oh, andɛlɛ n trali amu. N zun ayi tranfuɛ. N'a fa o jɔlɛ ma mi kun. Abukɛ ma wun ma wun. Lala ba anglɛ mu ngalɛ n su amu su. Abukɛ n si ma like ŋa amu su yo. Hai. Ha? Asu ye su. Kpɛkun atia ndɛ nga e kannin. Yakilɛ n bɔ man kan kle ɔ. An kusu, an sie be su. O dili wa dia ba ye. E vie mu lɛ kotokun 36 ni su kotokun 6 ngalɛ yɛ e nyɛ ye ɔ. Mɛ e se kɛ ɔ juma an me susu ŋgblɔ lɛ. An ni o dili be tran kɛn akungba. An mu an ŋu wafa ŋa fa yo. Klɔfuɛ ba kaci be liɛ nsɛnni o. Ŋa ŋgba file socio me duma nu. E ya chike file socio. Mia fɛn dɛn i wlali sran kaka kpa me fanga. Sanngɛ na fi su kɛ ba wun sa nga mun fa sikali fa ye nu be kusu ba ye sɔ be si.